akan tua-tua nang baru umur 70 tahun tu kijang songoni akan mantan-mantan kedua ni pungan opo sopan uluan sianjur mula-mula siar muda topak baik damang ma kodang mula-mulai asa manor terhami kedua-dua anak nami mulai ate mariamu ngali kamu godang mulai alani baik kamu maju godang soba-sobai ate mariamu amang padedami laos rudihamu ma amang padedami asa mangaliap mahame akan tua-tua ni paparan ya poso banulun baik kamu mah godang lihat-lihati pada nami Batara Guru pada potan na gurung gohotong di panggurung agarang di panggarangan mulai di parbinoto miatong dibuat tom adek kena tututungan ya namar pesta mahami paparan di dau pengopuso baun uluan siregar ya nama muka pungan nami unna jolo akada mangomma noaing gabe penasehat nung ngamarumur mar 70 tahun madok mau lihat matong hami saluhun apa paran di dau pengopuso baun uluan tua mata di bata asa angkiat tujuan narion lubi dapok nami umur gajang dohot akka hamoran hagabeun lubi sianakan tua-tua nami asa ipa memang Batara Guru mudul parhite hamuliaton nami sudah paparan nyo punami opuso baun uluan ulo pan nami matong akan tua-tua nami on ima diakan adenggan nauli naung binahen na salilingo tupunganon tarlumo bitu hami paparan nyo punami opuso baun uluan asa baik damang ma olo polopi gabi jala horas
Mau lihat mah pada tami nung ada baik kamu pangidon nami. Gabi. Yang dia mah songon di dok nina tuh tong sasa ni sulu mah satu botean. Nung ada pasada mangaka pangidon nami sah mahami sulu napa pareno ponai mau pusapau noluan tu panggabi tu parhorasan. Asai penoang di hamu na tua tua nami molotung ido penaboi terbaik kami. Apalagi obba songon napalas rohamu. Sailas matong rohamu tabba magajang ni umur di hamu. Alai mangido do pehami saluhu na paparanyo puta pusobaon oluan asa angkiat boy tu ari nanaing ro boy ubal gasano nanaing sepasaton naming mau lihat ma dihamu aka na tua tami yanakon nami paromain nami boru nami keluarga besar opusobon oluan naung mangaliat si palas rohan nami akan tua anggiat matong ditabai tu hatta dihamu aka pacarian nalamak asarong do hamu naboi pajulon nami siarapon nami itu aka tiki namangingut soni manang dihamu pengurus nami mau lihat ma dihamu alanunga dengan kuberek kami ulaunon jalanunga lihat kamu partikiat tuhami manortor songon silas pirohanami nunga di basatamu saya martabata pematok pasu-pasu tuhamu Soni manang dihamu pargos nami. Gabi mang gabi. Alanunga dengan jala uli di bek kamu suri panggilan nami. Asa bek kamu mah godang asatan nai pada kamu mah si tio do asan nai. Budi mah. Dauli.